Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali kumpulan mainan. Wih, mantap sekali ya. Coba kita cek dulu. Wah, ini berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Mantap. Ada truk tambang teman-teman. Wow, mobil pemadam kebakaran sepertinya. Bus tayo ini. Wih, ada pesawat terbang. Wow, ada topeng juga teman-teman. Kita kumpulkan ya, nanti kita bersihkan. Wow, mantap, sangat berlumpur. Wih, ada robot juga ini. Ada mobil polisi. Apa ini ya? Kita ambil dulu teman-teman, nanti kita bersihkan. Wih, mantap. Ini yang terakhir teman-teman, saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Wow, apa ini? Wow, langsung bersih. Yang ini kereta api lokomotif teman-teman. Keren, taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wih, besar sekali. Apa ini ya? Wow, yang ini kendaraan militer teman-teman, pengangkut roket. Mantap, taruh sini. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini apa ya? Sudah terlihat warna merah. Wow, ada mobil pemadam kebakaran. Gokil sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Apa ini teman-teman? Kita cek dulu ya. Wow, ada ekskavator. Keren. Taruh sini. Wih, apa ini? Kita cek dulu teman-teman. Ada truk tangki. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, sudah terlihat warna kuning. Nah, ini apa ya? Wow, ada mobil box teman-teman. Mantap, taruh sini. Wih, besar sekali. Apa ini ya? Yang ini truk tambang teman-teman. Gokil. Wow, ini ada topeng teman-teman. Topeng apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ada topeng Spiderman. Spider-Man at your service. That's why JJ pays me the big. Mantap sekali. Taruh sini. Ini apa teman-teman? Kita cek dulu ya. Waduh, ada mobil polisi. Keren. Taruh sini. Lanjut lagi ya. Ini apa ini? Oh, ada mobil sport teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Kita bersihkan semuanya ya. Wih, ada megabot teman-teman. Mantap, taruh sini. Ini apa lagi ya? Wow, yang ini bus tayo teman-teman. Keren, taruh sini.
Ini apa ya? Telur warna kuning. Wow, ada bis pariwisata teman-teman. Gokil sih, harus ini. Ini ada pesawat terbang, kita bersihkan dulu. Wow, pesawat terbang teman-teman. Mantap. Ini apa ya? Sudah terlihat warna putih. Wih, ada mobil ambulan teman-teman. Keren. Harus ini. Ini yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan juga. Ada pesawat militer. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu, dadah, sampai jumpa besok.